Hello, hello, hello. Dati man ito'y tagrabe ti manan iti reaction tayo. Di oras ito'y kat 1:27 p.m. Dito'y North America, Pacific Northwest. Kat na imbag nga oras kada kayo amin kita Pilipinas. Okay. Ada ko na nga no, ang may sakripisyo iti environment wano taglawlaw ket awan ti panagprogreso iti maysa nga lugar wenno maysa nga ili. Ket kulada. Right? Dahito ti pagtungtungan tayo. Alright, okay, kamsat kas kunak tatay iti kapartin iti panagprogreso iti may nga lugar ket adda iti maisakripisyo. It's either nga iti environment yan ang talaga environment iti talaga nga matamaan iti talaga nga mai-sacrifice no panggap iti panag-progress iti maysa nga ili. Alright? Okay. So, pagtungtungan ti man iti mangyari, ijay Romblon, particular ijay kunada nga Sibuyan Island. Ita partin iti, Surigao samot, basta ita partin iti southern part iti Pilipinas. Okay. So, dito ko panggap iti may nga mining company nga ti minaan da ket ore. Kumbaga ket nya mati lokalo na ti ore. Oro ba? Basta ore nya. Basta ta ti minminasan na ket ore. Okay, sarang to after that pandaila ko jay China. Okay. So dito Sibuyan Island nga dito ket kumbaga ket ang paymot kidi nga 100% nga talaga nga kinwara jay lugar nga jay kasla nga rugrugyan na pailang inya. Tay di kinita kay jay virtual tour ijay inkuan iti ABS-CBN under ni Ted Filon kasi lang marugrugyan pala nga totally nga talaga nga nakwa jay lugar nga de. Ngem dito nga lugar, dito Sibuyan Island nga dito ket may consider nga dense nga lugar kumbaga ket dito nga lugar ket talaga nga maawaga mo nga virgin forest niya. Kasi nga talaga nga kumpak iti kayo. So talaga nga napintas no sikakot mahilig ka no sikakot nature lover ka, talaga nga mayat dito nga lugar talaga nga napintas piman. Takinita ko talaga nga napintas dito nga lugar talaga nga. Kat syempre ekspektaron mo't nga dito mumot nga masarakan dagiti endangered nga species dagiti manmanuto nga makita nga animalis idita Manila Zoo uno niya man ita ket dito mo siguro nga makita ta talaga nga nalawa dito nga lugar.
kat ore dagiti different kind of plant species kat ito dangag bibiyag nya kat talaga nga napintas. So iti dagiti tattao ditoy dagiti lumugar ditoy kat handa nga kayat nagbarikid da siniraan da iti pagnan iti truck nga agbunbunag siniraan da ay kat kaslang adda ti kaslang siyempre handa nga kayat basta ko natin according iti news talaga nga handa kayat iti nga dati agminas kita nga lugar da siyempre amo tayo mo't nga iti once nga sinurek iti mining iti maysa nga lugar ket adoy iti madadael. Isu siguro ti kwada ti ay isu ti kwada ket siyempre respetuon tayo talaga mo't piman nga adumot iti madadael no once nga sumrek iti mining company iti maysa nga lugar. Ket iti time ni President Rodrigo Duterte ket adayay sekretary niti DENR nga talaga nga binanatan da dagiti mining company inya nagadu dagiti mining company binanatan da isuda karkaro dagiti company nga talaga nga anda nga sulsuluton iti rules and regulation about mining. Ngumno panpanoton kat parehas tumot langat inya pelanget ti surutong met at nyambet langat surutong iti inya pelanget iti kumot iti rules mo't iti mining kat parehas mo't langat nga dadaulim ti bantay dadaulim ti daga adu ti talaga nga madadael mapiktaran iti danom parehas namot langat surutong man unohan kat isulat ta distraction tumot lang ti paglabasan na nyo. So tatta di may nga pagminasan ket inserada ket nagaro dagiti agriri. Inya nagaro dagiti agriri nga adjay lugar nga deta siyempre in the first place kano ijay langmut iti pagalaan da iti kanenda. No awan iti mo't pagminasan, inya iti pagtrabahuan da, inya mo't iti ala dati pagbayad dati matrikulan dagiti anak da nga pa nag-eskwela. So kasjay iti bagbagan mo't dagiti tattao. Inya iti ngumno panunuton tayo mo't nagdakkel iti madadael mo't iti no umay mo't iti mining. Inya nagdakkel iti maisakripisyo especially iti environment ka talaga nga isu ti maapektaran. Inya maapektaran ang agpaiso ti livelihood ti maysa nga tao dagiti tattao tan nagadu ti pagtrabahuan da ngem tirigat na mo't iti mo't pagminasan ket once mo't nga nalpasdan iti mina da iti maysa nga lugar panawan dan ket lugar nga di ket awanas once nga nagtudong mo't wenno nagbagyo ijay mo't nga karon mo't iti landslide ket karkarong mo't manin nga dakkel nga distraction mo't iti epekto na nya kitan tayo iti kwan iti Balatok Mining Corporation ti Jack mo't nga nayanak jay Balatok ket tattaket awan na nagbalin nga ghost town idi ket talaga nga number one mo't iti Balatok iti minasan mo't ita Pilipinas kakarta partin iti Benguet ket tattaket awan mapangkay jingi ket nagpangit itsura na anya nagpangit itsura na mapangkamot manen ijan tamok may samot man ijan tamok tatta nakatiwangwang inuupinpit da awanan niya itsura na ngay naggalas nga kitaen jay lugar nga day naggalas nga kitaen jay bantay nga day santol nagadu iti Narba
nagado iti nadadaol ya pantay nga talaga nga jay ket kita ket eh talaga nga talaga nga nadadaol. So kadya iti ipikton iti minas nya. Ngem jakonak ngor tatay ket jakonak met ngor tatay ket iti panagprogreso iti maysa nga lugar adda nga da iti maisakripisyo nya. Kasama't lang garamit ka ti kalsada, ada nga talaga ti madalapos. Madalapos man ti balay mo, ti babalay mo. Tigawin nga nagpatakdal ka dita ti asit ti pagaramidan ti kalsada. Madadaol. Nya kat kasyamot na talaga ti progreso no awan mo ti may sacrifice talaga mo't nga awan iti maramid nga kalsada inya. Kastamot lang mo't iti panag minas ket no kitkitan tayo piman no kitkitan tayo mat piman iti advantage na ti mining adamot dagiti advantage na iti mining. Iso nga dagiti iti inserrada jay may nga pagminasan inserran jay secretary ti DENRED under ni President Duterte idi talaga nga adu ti agriripiman. Talaga nga nagadu iti may kanitrabaho na. Kala na ito example to lang na ito Felix Mines. Iti Felix Mines kat nga natatakat ag operate for 63 years kat talagang adapay lang iti Felix Mines. May nga kadaklan nga pagminasan mo dita Pilipinas kan may samot nga kabayagan. Inya nagrugin samot dito nga pagminasan idi 1955 kanatata gaso ngayon upan panungton piman kat from 1955 ganatata kat ago pupre kat manuon iti na pag-graduate na rito yeah. Na manuon iti na pag-graduate na rito yun nga estudyante dagiti daduman siguro kat professional da aminan professional da aminan for 63 years nagadu iti na itulong iti Felix kadagiti tattao. Santo ti maysa ti pagkuan ng madgamin piman iti pagminasan. Nagadu dagiti kumbaga iti benefits kadagiti tattao plus kun nato yung maikanda iti trabaho. Nya maikanda ti trabaho oren basit man nga kung at least kat ada ti pagtrabahuan da dakkel met ti sweldo da siguro. Masimpati kalsada. Nya, balatok idi ka talaga nga nasimpa iti kalsada. Mayat. Agaramid dati ospital. Agaramid dati eskwelaan. Ken libre pa iti kuryente. Ken iti dono miso nga talaga piman nga kumbaga kumakat the whole package ket addaan ijayen iti kaslang i-offer iti pagminasan kadagiti tattao. Nya addaan amin ijay. Iso nga awan payment iti talaga nga problema dagiti awan problema piman dagiti residente dita nga asidag iti pagminasan ta talaga nga addaan iti kasapulan da amin ijay libre pay. Nya iso nga dijay iti kaslang advantage namut iti mining nga kunada plus tumulong da pa iti ekonomiyan iti Pilipinas. Ngem ti kuana mo dijay ti may sakripisyo mo dito dijay iti aglawlaw to iti environment tatalaga met nga adumot iti madadael ket iti bandan piman iti Romblon iti Sibuyan Island hanti piman nga mabalin nga hanti piman nga mapabasol isuda yupan panot ket hanti piman nga mapabasol isuda no syakla nga nang kita di lugar nga talaga nga deket ay nagpintas nga talaga di lugar nga ijay Sibuyan Island talaga nga makitam lang iti kinapuskol iti kayo di nga lugar ket mayat
Samtulo pansinin mo't ija bandang iti baybay. Awanan. Sabsalin iti color na nanan nga nga kas lang nga blue nga color iti makita nagmixen iti brown. Na mixen iti brown iso nga blurred no kung bakit nagrugit. Inya nagrugit ija asid iti baybay da. Jemot piman iti ipikton iti minas. So nga dagiti daduma dagiti tattao dito yung banda ti Sibuenalan nga talaga handa nga kayat if possible handa nga kayat iti pagminasan ta madadael jay lugar da. Madadael piman jay lugar da. Iso nga no daduma ket medyo medyo among yung yatikas ta mamang balance nga dadaelan to iti environment tapno lang may kanto iti eskwelahan uno umimprove iti biag tayo so nga medyo piman no kanya ket awan mo ti may bagak ang mo kanya no niya mo ti may bagayo ngam siyempre parehas nga dati advantage na parehas mo nga dati disadvantage na. So kasjay iti mangyari ket ang kung amulo niyan to iti kwata tataket temporary nga sinuspindi iti DENR iti panag-operate iti dito mining company iti Sibuyan Island. Pansamantala ngem according mo kadag iti tattao jay kaslamot pa lang nga ako operate damot nga basit laeng iti aramidon da lang kung sapay ko mata may kan nga talaga mo iti kaslang kung bakit matulungan dagiti tattao dita pandang iti brumblon ket siyempre lumadida piman madida nga nati pagminasan ay kat inya ngayon na may kita ko natin sa bali nga pagminasan da nga pagminasan nyo kasi lang mo tikwa na diyan ay pagminasan na ya warta yaki warta alright karon kapsat ket sa atin tumang nakikita kat kacay ang ikita tento ito nagsasango ito iti sangon iti kamera babayo